تدير اسمه وتمد تدير اسمه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. يا جلال الشيمز الله تعالى bir sağan kulşuluk etip bir senin jayda kutemiz Rabbim. Aldığımızdağı kele jatkan elimizden olsa mäjliske maslihatka saylauna halkına, eline, jerine, otanına janaşar, janı aşatın azamattardı, azamatşalardı keltire gör Rabbim. Jaratuşiyem Allah Taala bolsa kol jayıp oturgan bawurlarına aramızdağı bolsa ümitker Jumamurat bawurumuzdan Rabbim ниетін тілегін қабыл етіп ақ жол қыла гөр Рәббім. Жаратушы ием Алла Тағалам осы елімізге халқымызға деген сол үлкен биік мінберден Рәббім жаратушы ием Алла Тағалам жаңа осы төкең айтқандай халыққа кәдімгідей хабар беріп бүкіл мұқтажымызды Рәббім үлкен мінберден жеткізе білсін Рәббім жаратушы ием Алла Тағалам осы ниетімізді тілегімізді дұғамызды қабыл етіп екі дүниенің абыройын нәсіп етіп жарылқай көр елімізге амандық халқымызға бірлік бейбітшілік патшамызға тауфик шаңырағымызға иман бақыт нәсіп ете көр Рәббім жаратушы ием Алла Тағалам осы шағбан айындағы батамызды ниетімізді тілегімізді бір сенің ризашылығың үшін осы жиналып отырған қауымды және сырттағы жүрген бауырларымыздың ниетін қабыл етіп осы Жұмамұрат бауырымыздың жолын ақ қылып ертең Рәббім жаратушы ием Алла Тағалам үлкен мінберден көріп риза болуымызға нәсіп ете көр әмин Роббана атина фид дүния хасанатан уа фил ахирати хасанатан уа қина ғазаба нар бирахматика я архамар рахимин аллаху акбар Жұмамұрат бауырым енді өзің бір